aplikasinya. Hai guys, kembali lagi di channel ini. Kali ini saya mau unboxing ini guys. Ini adalah Smart Power Strip atau yang disebut Smart Stop Contact atau Stop Contact WiFi. Nah ini guys, kita lihat dulu packagingnya. Nah di sini ada gambar stop kontaknya, ada 4 port USB dan 3 port buat colokan stop kontak. Nah, di sini ada tulisan Smart Power Strip, bisa digunakan ke Google Home, Amazon Alexa, dan di bawah ini Smart Power Strip control via mobile device, pakai iPhone bisa, pakai Android bisa. Nah ini bisa di-download di Google Play dan App Store. Aplikasinya ini guys. Kalau belum punya aplikasinya, kita tinggal scan barcode ini, nanti diarahin ke App Store-nya atau Play Store-nya. Nah di sini ada powernya ini dan ini. Total USB 2 ampere semua ya guys. Frekuensinya cuman bisa pakai WiFi 2,4 GHz. Nah di samping ini juga ada tulisan Smart Power Strip dan gambar stop kontaknya sama. Di paling bawah ini polos berwarna putih. Ini packagingnya keren, simpel, perpaduan putih dan hijau. Langsung aja guys, kita unboxing Smart Power Strip ini atau stop kontak WiFi ini. Caranya atau device-nya ini kayak apa? Ini masih segel ya guys. Nah ini guys, Smart Power Stripnya berwarna putih polos ini guys. Sudah, nggak ada apa-apa lagi. Notebook juga nggak ada, cuman ini ada tulisan user manual. Ternyata user manualnya di sini di boxnya ini guys. Yang penting unitnya ini guys, yang terpenting. Nah taruh dulu ini boxnya. Nah kita lihat dulu ini kabelnya berapa panjang. Satu meteran guys, kabelnya 1 meter. Nah, kita lihat-lihat dulu ini. Nah di sini ada LED indikator buat USB-nya ini. Ada 4 port USB dan ini LED indikatornya satu persatu ini. Ini aman guys. Ini lubang stop kontaknya ini ada pengamannya biar nggak kemasukan
jari ya biar nggak kesetrum. Nah, di sini ada gerigi-gerigi, tombol on off-nya. Ini bahannya keren guys, keren. Nah, di sini ada keterangannya, modelnya SP28, power 100 sampai 240 volt AC power output 10 ampere, USB power output 2 ampere, WiFi frekuensi 2,4 GHz. Nah, di sini ada bantalan kaki, ini karet empuk, jadi biar gak licin ditaruh di meja. Ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8, ada buat bantalan kaki ada 8. Langsung aja guys, kita coba setting ini dulu berfungsi atau tidak. Nah, itu nyala. Saya siapin HP dulu. Nah, di sini saya sudah download aplikasi Smart Life buat setting stop kontak ini. Tekan dulu. Nah, ini guys cara settingnya. Tekan sampai bunyi klik, tekan terus. Nah, ini berkedip-kedip indikator. Nah, kita tambah perangkat. Ini power strip. Nah, itu tadi guys video saya kali ini tentang unboxing sebuah smart stop kontak atau smart power strip. Ini menurut saya ini keren banget, recommended buat teman-teman yang mau cari smart stop kontak. Nah, ini bentuknya keren banget, kokoh, nggak kayak smart strip yang biasanya. Next time kita ketemu lagi di video-video berikutnya, unboxing, review, tutorial di channel ini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Oke guys, thank you.